Thank you so much for tuning in to the Exodus podcast. My name is Paige, and I will be your main host. And you are? Hello, Exodus is in kanlaw mo kay Joseph kasi host pakat kasi ve. Okay, I'm going to just really previously go through our mission and kan tum ta mi tyo. Chang thi big ding in zo falam tong kamhang tum kau ding nan kha ka falam tong afara kan ti sala ka sol ding ka zumlo. Jimranga mirang tong kha karun tel pha ding ronga ngai tu polin la khain rak thai thiam sak ning kha jang fa kalun lo dil do. Himi the Exodus podcast ikan tum ta mi zo thoughtful insights, right? And then we're also going to talk about inspiring narratives, which means like some stories that we've heard of, and then kan real tang ning to me kan hu mi le yang tin si kan ma lai mi long silawin like as a Christian yang tin si kan zau dan ding yo. So kan podcast hi conversation based asi ding e angai tu polen kasi se chilnan to pha nan ma rangat la kha like we want to include you in the conversation. Nan ngai te ka kha o ti kan ma tong nak in kha like we want to be able to speak out different perspectives asinan kan ma I zoom nak thon base in kha kan khai khom ning kha kan mai kan tum ta big mi si kaw lo sam Sirauri chule kon kan naw no yati ve kan ti vai tampia ki chun kan ma lai mi ri kan du na ka ki chun kin falam tong ki fam kim zetin tong thai sila ti kin kan du theu ama long te in zau tu pol khalin in thai thiam deng mi chuลองกันไก่นาคาสิเสนี่เดินหากันตัวนาคาสิเสมีรังตรงกันหังตุลมั่วจะเวกสิตกาเข็นไว้ตั้มเปียเข็นกันนาวเลยพอมีหลายตรงกันเทียมง่ายๆเราเลยคือกันหูซ้อมเรากันตรงสั้นเจียมเจ้าเราดึงกระดูสักเจ็ดกันรวมเท่ากันตรงค่ะกันหังเลยเราเท่าค่ะลุงโอยปีดึงกันสิติค่ะเอ็นเจ้าตัวปอลค่ะถ้าจังเอ็นเปียกดึงเอ็นสังฟ้าเราเดียวดูสิเจ้าสิกะอุยจงมีทนข้ามัลเตียกรุนเปะเดียวดึงยี่เกมาคาสิเซหินะกุมเรียดิสินUS ละ US อะแข่งมีกสิตีกะจงแรงๆฮีฝรั่งจงงี้ทั้งเรียนมีกสิเราแต่กะจงดังทนกะรอยฝรั่งจงจูยังกะดังกันไม้ก่อรันลงอ่ะที่หลังพิทูนคำหังมีกสิแต่กะยังกะดังอุปาปอลเนี่ยนะ or ตูฮีเวกจงนึงอ่ะกสิเสียฝรั่งจงเงินจงเทียมงานเราที่เวกเลยคืออาจารย์จันเลยจกท่านเอากะที่ไปจุดที่มีตูนาที่เวกันค่ะอาจารย์จันเลยจกกันมาจงเตะค่ะฟังกิมเต็งกันจงไทยนนเราแต่กะค่ะมีเจ้าเนียมนักอินเจ้าเนียมเราค่ะเลยค่ะยังกะดังvery shunned upon kan ti pe mo yang din kan ting words la ki tut la hi karak struggles de te kami vekta te asi ding ronga kha angai tu polin kha se arak rem lo zet men thai asinan mi tu ka oe tong zo vekin kan din hunte zawin kha in rak thai thiam sak ning kha ngai thiam nak tum pi le ro san nak tum pi thon in rak thai thiam sak ning ti kha kan lo ngen to sarauriตัวนี้กันเรลเบดดึงมีชูรัวพิธากันติดงตีรัวพิธาที่มีอยากเห็นกันวนรัวเตกะไว้ตั้มปีอยากเห็นรัวพิธากันที่มีจุดยังโซกันสีที่คือกันวนเรลลังดึงเดียวกันนาวหนูกันกรอนเราสุดเซนตาดึงรัวพิธาที่มีฮีประเทศทุลามินกันเจ้าไบเบิลกันเจ้าเตกะเห็นยังตินโซนารัวพิธาที่วุกกรวดมิจูจิสุครีอินอติมิค่ะthere is not a greater thing than a friend laying down its life ติมิเตค่ะจงกำเคกัจจิตลงวุกเตียลุดยังติเลกันรวดติกาจุนเคจิสุเคกันรวดปิธาบิกสิจุโม not only is he the savior but he is the greatest definition of what it means to be a true friend ยังติเลอามาเลมาค่ะอันเนียมโอเคกันมาสังอาค่ะ like อเปกโอAnd so I think with that example, we can implement so many things into our worldly relationship. Kan ma friendship laka ti rol pi karlak khala se Jesu Christ nun dan za win kha like yang katadang in lay down sak mi kha at klum ding kha kan mai mabak tin ki vuk mi tu in thusu nak paran kha ka first response kalo ti pe chu o kami te kha sim hai se bigi ka chin longi mi chu te grori ke kha chun Bible lam lo e kam hu te ka tiรอลพิธากันที่ออกเวทกาขินไว้ตั้มเปียขินกันมาเลยกันมาตาขินกันจะวอกจูลินกันไทยมีรังประคัดต้องเทียมเจ็ดปาขจนยังเต็นสีที่อดีตสิเลยรอลพิธาง่ายๆที่มีโจนรอลปีประคัดอัน success ที่อันที่ตัวมีอันตุ้มตามีอันตัวไทยตะกาขินอันมาลงโอยนักเก็นนั่งมาลงโอยสอนมีตัวกัน producer เขาเราสาวเต็งๆกัสเซมี
กันนาวจะก็พีขี้นาวหักได้สินรักไทยตู้เดียวขี้กษีตู้ไล่ตาขจูยังกติแกชินทีวีทีวีคาเลนมั่วอันมังยาแคมราเตทนขี้อบุนตาเนี่ยอาดัดปงปอยอินกวดกับโมเตกาเข็นยังกติแกป้าดินหุ่นประคัดเวกันเข็นกับพราวส์ทีวีกันไว้ตั้มเปียจนอามาเลยมาขี้อาลุงอ่อยดึงจุกกระซุ่มแล้วอามาลงเตอินาจนกันนูเขาเจ้าเหี่ยบากเลยเราเห็นมั้งบอกทีรองก็มั่วโอ้ยทีวีครองคาซีข้าเวียข้าไว้ตั้มเปียกันรัวปีลองข้าหมดทุกเจมเจอสลาวินกันมาเลยกันมาตราค่ะรัวปีถากันสิมวตี assessment กันตัวตราค่ะทุกปีจะตินก็รัวเฟโอ้ยจุเลมีตัวนาทีเวกันกันมาไล่มีรัวนักเข็นนู่เลยป้าเลยกัน community เร่งเงินขี้ถ้าเป็กออกมีเลย encourage ออกมีกันสิเราจะมั่วกันมา community เร่งให้จุลงรัวปีถาดิกตักจุนขี้ถ้าหนาวจานะถ้าเป็กลงสลาวินขี้unsuccessful จานทิลชัดนักอันตัว or ปันใจอันแข็งมีแต่ whether it's small or big ถ้ามีติกาขี้ลมปีลุงอ้อยปีมีดังตั้มปีจูโอ้กันเราลุงอ้อยปีกันเราลมปีตกตีนานขัดละมันหาดังอีจุตินตีค่ะกันเสร็จจูโม่กันมายังกันเด้งกันมาหน้าหักละกาจู maybe it's not as much but กันมาอุปเดวละมาขี้ข้าเวียกมีเรียลมังขี้กันมังเสร็จจูเวียกสีเวียกันค่ะมีตัวจักรพรรดินาทีเวียกันค่ะข้าเวียกดินมันเตะกันแข็งติกาค่ะ it might not be where he wants to be Exactly. But as a friend, I think it's our duty and responsibility to remind them how far along they have come. Yes. Because in order for you to come this far, there has been so much, trials and struggles, challenges that they have to overcome. And kanma din hunin jun, we don't sometimes see that because it's like future long kan zo daga ka like kan pandang small goals kan set me bol kan nga mi le kan to sok mi ka kan huban non lo so as a friend I think it's good to be the one to kind of like hey himi bol narak dream da mi ka tu hi reality a chang si o khati vek ten kha to celebrate the small wins kan ti men pai so จนใกล้มาเลยใกล้มาตราค่ะโจก็ encourage เรื่อง tell me โจค่ะ acknowledge them of their success rightตัวข้าเวกินหัวเตกาค่ะ Hey man I'm proud of you วันที่ขี้หารุกัติเซต personally ที่ยังอาทิเล่กันหลายมีจู majority กันที่กันจ่าได้เดียวทวนกินกันทันเสาหน้ากันอินขี้ก็เล่าดูโดดที่นักกินโรลตั้มปีเอโยโมที่ห้องข้าสิจโมกันดูโดดนักกันลังเตอร์มีค่ะข้าเวกอวันสีเตกากันมาแล้วมีสิน personally Hey man I'm proud of you look at how far you come วันที่ขี้Harzat. Amalong te experience the calculation ki na to na lami leadership lab calculation recognizing someone's success ka encourage ring tel kai malai kai ma khal and kang hil chana tel ka amalong te ka thai ni ro ria kan cha ka kwat thai mo atlai lo pa random takin tyo chude akhat lam kali nge ti rom ka ma lak dan kan chim non lo that is so true nati vek and we are not accustomed to growing up with loving and encouraging words and nula pa pol indu dot lo kalau ti du sanak asilo mo asinan kan mai nun dan ring mo kan lai dan mo yang si ka thai lo Asian mi mo la kan sivet lang pitu go right tumiro can like when someone tells us hey kalau proud sometimes it's like are they really saying that or kabek in ka kit laki vuk ti rikarin hel yang atile mi tu karel zo vek en mitam son chon na maya na ti thatok na zoom tok zoom viva but they go back around and chutin or midang shaka jo himi din hun like you have accomplished something big it might not be big for them but it's big for you compared to where you were before right asinan kami pandai kan thleng tika kha like we don't yang katadang mini ka good job but it's always rakzom sisino kitin ki like it's a never ending thing so we never get to just breathe and look at how far we have become asirauri chule zom sisino timi cha phang tla khi chuti kai tla chu ka ngai lem lo personally yang it has a bad connotation tu ubama thil pakhat khat unsuccess thil pakhat khat an tua swak lekhe zom sisino kan von timi ke you're not there yet the vek deu in kin ka thai tel chuang a kan khiti personally in zom sin sinot in haken na tok rauri that's it period chol men se la ti khami vek le ke chu ki like tha zangan nga mi ta ke an na deu son ding tin ka zum yeah
Yeah. And then also incorporating, oh, I can't wait for the, what the future holds for you. Yes. So that it's not like, rakzom sinsino tilawin, oh, mailam tana, because you say, I can't wait to see you accomplishing big things. Or to kind of implement that this is not the end, but they can definitely do more to grow, but more of a positive way of encouraging them. Cho nên hi mi thu khi kan vun rel kan sao vi voi in zau tu nu le pa ti vek na nom khale kan lo tha jang kan lo pek du le jang fa kan lo dil du pha mi kha cho US a hin kan rak thang sau ve kan te deng mo kha vek avon si te ka tlong kan kai na ka an nu le an pa nan fa le pol an pom an nam deng deng cheu I love you ti pol mo cho le kon you did great today yang man lo te si man se star pa khatien nga man ke high five an pe an lung o an pom an nam ti vek in culture ke kan kha vek ki deng deng bi po kan von hu te ka ke ti an lu lu te chun aten halong ne be kan ti cheu vek in kan chui ve kan do athuk ten ti chu vek rong a khan kha sao de vi kan der na ka si chu rong a kan fa le po kha ka lau du dot kan ti thai deng mi kha thu pi zet personal deu kha chuna sinan tu hi kum som thum le kum khat ka si ve zo mo kan nu thon voi khat man kan pomo ri lo well technically kan pomo ti kha kan pomo ka nan nu ka lau du dot kan ti mi khe a meaningful one honestly ka ti ri lo lo it scares me กับวันปีดิ้งคีอสวกไทยเรากันหลายมีตั้มปีคลาสรถปีตั้มปีคลาสกันไหนมั่วข้าเวกินกับวันยินพ่นกับรถปีเห็นก็ยินพ่นเตกะนั่นหากินกุมอุปาสิก็สีก็แต่ก็ที่รีโซมินตีเตกะกินอาวัตทุปีลมมันเวกันดูโดนักเหกันลังเตลงเหมือนมันสลาวินยังก็เตกะเขาเล่าดูโดที่กันวันตีเทอมีเคการอริคาเลอสวกไทยคีอทุปีดันติขมั่วจะมีเราเลยค่ะไกมาตุกับฟ้าปาดละค่ะจนนี้ตินกับปมีกันนำมีแต่เข็นนู่นนับป้านอะไรดูเสียอันนู่นค่ะเลยนะอาทิตย์เท่าไอ้หมอที่คันค่ะ generation ค่ะกัน break ไทยดังค่ะทุกปีเสร็จมีตัวนั่นเองมีทอนกระสุนจำดึงยี่นั่นที่มีแค่มันตกelementary third grade สินเกตราคาอยู่ที่น่า US รามาที่กับวันลงกายกระทบกันที่ไปจู่จู่เลย concert ที่เวกเตะมบที่ประคัดฟัดตะคะเล่นนู่นเลยป้าเช็คขัดคิดจู่ balloon เตะเลย flower เตะปอลทอนเตียวขี้ยังกันแต่ดึงอันมา culture ด่านเด่นกันเฟะกันมาอะไรมีนู่นเลยป้าจู่นั่นตัวเราร้องอินดูดเราตีนักจู่สิเราสินั้นตัวกันมาช่างจู่ยังกันแต่ดึงหลักโลเวกเด่นหุ่น like we're in the middle กันมากัน grow up ด่านขัดจู่ขี้อาวัดเท่งดึงเลยกันมา implement ให้สะดึงมันขี้ยังตินสิมคิดตีนุ่งเวกอินคิดขานซาand then นู่นเลยป้าอินตีสักไม่ซาดิ้งตีคัดจูเหมียวเล่นเช่นหลอกก็ทีไปจูตี because นั่นนี่ช่างจู it's even worse ค่ะเวกอินนั้น grow up เราแต่กะค่ะนั่นหุดด่าเรานั่นเทด่าเราร้องอะค่ะยังมันป่วยเราก็ทีไปจูอันนั้นตุกันมานั่งป้าน่ะสิเวเจ้าอยู่อาศัยให้น่าฟ้านั่นไหนyou know the customs and the cultural of the westernized whatever จะมีทอน likeนุนมีเละจังเลี้ยงมีกันสิทธิกาคินคี it's not enough to just think and say oh กันนู่นเลยกับป้านสีรองอินดูดอดเราเสร็จแล้วจู กับปิดลิงเตียง whatever กระจูนักอะ financial ละมา whatever in support เราดิ้งปีตีรอลองเสร็จแล้ววินกาทอน love action เรารีทอนค่าตัวดิ้งคี I think it goes a lot into what it means to be a friend because as a parentนู่นเลยป้าสีนักเด่นมันนี่คือ it's not enough just to be a parent you have to be their friend in order for you to really get to know your child I think it's really important that parents have the mindset of being their children's friend ไว้ตั้มเปีย friend ที่เวกันเรียลค่ะนู่นเลยป้าตั้มปีนี่โจฟ้าเลยปอทอน friend กันสิไทยเราที่เวกค่ะนั่นติดเด้งก็ไทยเทียมตก a level และ set เตะค่ะมีตัวกันเรียลเราเวกันนู่นเลยป้าอินดูดอดเราเชลาอินดูดอดตกไฮอามาลองเตะอินหมู่ด่านค่ะดังนาสาเตตัวอุบมาmost of the time เกตลาเขาจะหมดเราก็หมดเนี่ยค่ะถ้าเต้นหมดเรามองก็หมดมีบาง that's a way of showing love that's our love language and that's as far as we can go without it being cringy เชื่อเรารีหมดเลยเชื่อกันมีอุปาปัวเขาจนกรมละมีรักทางเสากันสิตกันเทียมเตอามาลองเตะ US ละมีฟ้ากันในมีตีเวกเลยปัวค่ะกันซิมเทียมลองอันเฟซองขละค่ะก็เล่าดูมั่วตีเวกเราเรียค่ะอันหมายรวลปีเวกลูกอินกลมไทยดังมีค่ะทุกปีจะตีค่ะสกาว yeah and getting
on to their level ตูนังจูฮินาif ทั้งเรียนมีเลฟ้านั่นไหนมีสัก it's easy for you to practice that you know อาสินันกติเวกันกันมาอะไรแล้วก็ดิ่งตูปอช่างอาจุนุเลป้าปอกันเราไทยเทียมนะสาอามาลงเต we both want the same thing we think about how much like kanu ki pom se la khatin ti sela but bam hungai ngai rot ding ki chu ki tu la ki it cringe the and nu le pan it la ki I think we all have the same thought goal ki khatin ti thei ve sala rol pi ka si sela ti chu kan rol pi nga ngai chu kan mai ni ummi pom mo ki without the thought of like hesitation yang tin inti pe mo ti rot kan rot ta lo chu mo kan sim thlu chu tin inti so ko whether that be like our fault or not kan side of the story kan sim top and then tu kan muthai mi chu kan nu le pan hena ki khavek inner deep feeling tiang ki like sim ngam ding khopin ki yang katadang friendship level ki lo te ka ki malte hesitant ki ring sim du nan chin lung sang ai yang tin in ti pe mo ti vek song in kok son pang pe mo ti vek song in ki ti na thau a mo chu vek te si rong a ki yang katadang nu le pa kar la khala se kan ma lai mi den hun le kan cultural kan grow up that is in ki we have a lot of work to do and I think it's up to us rather than our parents to implement and to initiate that because we both want the same thing but it has to be from us because we know both sides they only know one side so it's kind of up to us to kind of push that first step มีตัวข้าจูนู่นเลยไปลำเดียวกันหมดทุกตัวกาบังที่นั่นตัวเกย์หลักข้าจูตัวกุมีกับโกลข้าจูกันนู่นข้ากับเราดูตีการเราริมหุ่นเลยหุ่นนี้เรียนสอกไทยกันที่กระตุ่มนักข้าจูไรตกเจ้าก็บนตรงจากเต้นคินยังเต้นสมองกันรู้ว่าตุ่มเดียวเองก็ไทยไปแล้วสอกไทยเราละมั้งที่เวกันกันมามีนาปวดหลักค่ะเวกนั้นรักสีเวปังแกมาเวกเป็นหุ่นนั้นรักสีเวปังก็สิค่ะเลยข้าจวมุอาถ้ามีเราเรียนสินั้นไม่รังค่ะ let's set a goal let's set a goal จะเลยกันตุ้มตามีแค่กันตัวสอกหลังแต่เลยค่ะคอมเมนต์แต่หลักนั้นเกย์ขัดินจะเลยตัวแตกright and let's hold each other accountable I know that sounds silly because you can't really hold people accountable like you can hold groceries and other things but you can't hold someone accountable it has to be you holding yourself accountable but it all goes to say like กันจะเต้น goal กันในหลังครูอบังเดียวจะมีค่ะกันcheck like let's check in after one another and be like hey you know yang tin or if you have any you know creative ideas as to kind of implement that without it being so cringe do definitely share because we would love to hear your insights สระเลยข้าจะรถไปทาที่เลยนูเลยป้าแล้วมีสิ่งกันเฟสที่กัน next ค่ะยังมีสักกันเรลดังค่ะ how about how are you nang ma good friend na si na ki characteristic because right now I feel like we're talking about what is the good friend and we're talking of the other person of being a good friend but nang ma laminte role pita na si na nga yang mi vek characteristics and yang mi vek din huna si na ding le role pita na si the consideration kay ma role pita ka von tiok kha chu role pi tampi nei kha role pita se lo mo chuangin nei la utinak se lo nan nei theiอามาลงเตะไว้ตั้มเปียกันมาเลยกันมากันเช็คอกเทลยังมีโจมีตู้กันตีเวกเจ้าขันนารวลปีนะตีมีค่ะอันตุ้มตามีอันโหลดลิงตีเวกจานะนลุงอ้อยมั้งจะเราเลยนาทีกส่วนซอขามีนาที or narwat lock when they tell you their success and you have to kind of step back and think about what to respond สิเราเลยข้าเวกจานี่นะปังสีเลยค่ะจุค่ะนั่งมารวลปีฐานสีเราเสียค่ะนาเทวไทยไม่ดังอามาลงเตะยังสอตูดับปงที่เวกขลาเสียที่อันหมู่ที่เวกจานอมขลายังโซอินซิมเราอีกมาที่เวกกิชินลงนั่นในปังสีเลยจุค่ะอันมาน่ากินรัวปีน่ากินค่ะคอนโทรลตูมินุงานจังกันที่เกจูยังอาจจะได้เขามี individual kind of control ดูทางปันเตที่ยังอัน success เกมาอินซิมไม่สุบิกแล้วที่เวกบอกเขาว่าจนอันโง่ลงหาจุดมั่วค่ะจุดเวกเสียจนค่ะข้าเวกมินุงก็เสียจนรอลปิทาก็เสียเราที่ค่ะมาเลยมาเท assessment ตัวเองเรมอกสังหารค่ะทัศน์กติมิตุนะสิมีค่ะอดีตกติจัด because sometimes ทิลปะขัดกันตุ่มตามีกันตัวสวกหลานจุกี้
กันรวดปีทับกันติมีมันคิดซิมงำโลจานbecause I see. the thought of failing what if I fail and then กสิมโซนัน like กติเทเราตีนเทปังดังงี้ตีเวคารัวนักจุติ so มี when ดัง we เห็นถ้าจำมันกันจินเปียงำแล้วมั่วกันปัสตาปาเรานี่เห็นตีแดก exactly จุมีเด่นหุ่นอาศัยแต่กะ when you hear of your friend's success มิตุนาตีเวกัน just focus on celebrating with See. them on their See. success not oh คาเวกไลน์รักซิมไปเราตีเวกละมันคี like respond คี I don't think that's what See. a true friend See. should say and sometimesกันรวดtake away like oh like maybe I wasn't her close friend or something but คาเวกรวดดิ่งจำจอตา I don't think it's that deep See. but So it's that- like oh ก็เราลุงโอยปีดัน like all this time you've been doing that or คามีเวกนรักตุ้มตาเรโร See. เมนมสิคามีเวกนรักตุ้มตาเรโรนั่นมสิที่เวกรองอินมอ See. but I See. think it's all about putting the perspective on them See. like focus on them and not your feelings because then you're switching from the spotlight of them their success to oh but I Divek and Key like kami spotlight kan nang mai luna kan focus so it's Nang really mai not la, about nak them adu anymore tau ti. so sometimes it happens with me too เสียมีนุ่งกันสิ Azang jwa thay mi jun kan tu um si thay. oh to mi vek tate jana ka what we're trying to say is kami vek na encounter te ka vuk oh yang mi vek chin lung si ka nai oh and then I also want to say one thing about the good friend yang mi vek good friend kasi if you don't find yourself that you cannot tell your friend the truthful like akami asi kale nasim ngam lo pot asi le jo ka nan kar laka yang mi vek relationship si nan nei te mi ka like question ning ki kati See. and then with that with some friends akami tudik ki sim te lo mi because na sim tik le ka it might put your friendship in danger Adek. right Yeah. because then they might switch your truthfulness as in like oh jutin katin in rak zau or this is how you see me tibak in ka like atsang take it so to kind of like see your friendship level or relationship akami tutak te kin nan sim hotel mo and then nan sim ok ka yang tibak in si nan lak right can you hear those hard truthful bitterness and go okay hitin asinan like how can we improve See. di mi ka like next step ki a mo di mi ka si kasim do mi Tuk lolo. Yang atile tu kay kaskop laki tu a small zet mo karol pinay mi laki tu an malazete vai kat laki tu kol kan tlong Florida la makan kol kan tlong kasarmon ni kasarmon tu makan katong swal asi lo karak tong swal tu mo atong swal ti kha ki yang katike biak nak rekat pol kha ke mai experience ko rom la mi experience karak nei dan vekin khan malte amoy law dew khan karong tonga ka tikai cho kha khom thebe ten karol pani tun wa khavek chun tong non la enti hemi a topic zet ka ti mi kha cho mi maya ente law kan pan hi long kanum chana khan enti chule kon best friend good friend kan ti te ka ti jiang te ka so ka sim deng jiang te ka so hemi pa heting ka ti se athin heng ning te ke kan thayo ubama kan lung oi chem chawla in sim sela kha aman law deng yeah itiri ase ka deng yeah ka thok ka chun ya so lung oi chani hi vek isem ti rong khati ama long te ani son kha chun Joseph rong tawala ro kan wang ai ta deng mal te tong du mi kan nei enti okay ka ti kan fe te ka expectation kha kan nei thang te right yang mi sim something ding tong ding kha thang ti vek in khana si te ka chu in sim ti vek pol khati chule kai ma khalin se ama feedback ti vek kan nei khala lana roi khalle chu tin la chu ti dewin mo siกอยเวกินอมหาที่เวกชิงกงนะบางที่เวกตรงกันที่อิงำตะกินกันสิมเทียมจะเวกที่กาเคนอามาคลินอาทินแห้งเราจะอ่านดิกกระเรหมดตุ้มเดเราหน้าเท่าขอที่เวกตรงคำว่าที่เวกที่ยังเงินเคนยังเวกินอาคาเขาสิเลยค่ะกันสิมงำหลัวเราเขา oh yeah mi tu na ti vek and timing te khate เช่ I think it's really important Sure, because Robbie. timing adik la weekend vun simok le chu keep we are people with personal and emotional See. beings right so personally speaking kadu vek and emotional la ma ki ka mature thai shi lo ka te pe chu so เราเรียนมาเลย like kami vek akami kan simok ding jana chun ki vuk kan simok te ka chu kan chin long chu it's not going to be happy right Sorry. vuk Sorry. oh kavalung oi ve arak in simi kan tio thai ding ki chu maybe like 5% out of So, 100 and also
in sim te ka balong ve kan tinanti kami jana Oi, kan ruat rero. rero si it that thai lo mo Oi, kami in team kan his. rol ai jik man tho lo chu Asinan, like you said, you know, after that in sim nuwa ka, there's a lot of thinking. Si, Kan si. rodok na sa, it's we are meditating on what we did, and it makes us think. si And then, an mai feedback mangin ka, it gives us a new perspective of Si, like, yang tin so oh, kan kay kemo ma is deng. dan long sila. And if I were the people sitting, let's take your example. Si. Mitu na simson mi na timit la. Kami na sermon rero lai mid ataw nak I minung angay tu pakat kasi be sala himi at Si. midang I tong sala kay katay be sa yang tin sa ka kansa deng timi vek din muntiang en ka zau thay nak kun in pe katay so with Si. with their feedback. kan rol pi tha ro ri manin kan tong me kha akha de wa ti sia Right. chun ti Because in thai lem lo more than that they will always take our side. เสีย Yeah. จุเลคนpsychological ที่มีนุ่งแค่ที่กันจะมีแค่กันไงเราไม่มีนุ่งอมจุดที่การที่แค่มาอินรักจะกับเมลลงมาอินไงเราตู้สินตาเขาจนอัก Yeah. เดี๋ยวจุก็มีกัน Yeah. to me na ti avak dan pi shim shim โอ้ย ti vek krok เสีย mo. ดันที่เวกอิสินทกที่ โอ้ย ผลเด้งที่กันไหน Ani dan laki ti vek. ข้าเวกินคันยังตกอาคาอินซิมคลาสีเลยกันไทยเทียมตกน้ำมิดมาทางห้าเราดังกันไทยเทียมอามาลองเตกันลักเทียมดังโอ้กรวลปีถ้าตกเราได้เห็นพันอินซิมงามาเสียจนกรวลปีถ้าเราไม่กรวลปีมันเราอินไทยเราตู้มันยังตกนั้นทางอาให้มีค่าดังที่ค่ะ Yes. กันไทยเทียมค่าทุกปีจะ And then kami tu ton paper and feedback, you know, it's not always going to be what we want to hear. And Si. that's the good thing about true friendship because Si. if they always tell you what you want to hear, na thay du mi le, na tat nak long long an lo real si le, so just know that Si. that person is something, right? จน US ลักที่จะเทคโนโลยีสันสีมอ Yeah. กันมานักหนาวฮักกันรวลปีกันมานักขี้หนาฮักเต็มมันโอ้เราเซฟจุดตินจิตเตียวอะไรติดแล้วไปขับไปเนี่ยจนหนาวฮักกันก็ประเด็นตีลงกันมั้งดูเท่าอามาลงแต่กันไทยเทียมยังมีจูกันมาฮักกันนาฮักอันสินะอันเทียมเท่า Exactly. It And what are their lacks him perspective I on see. what I just did? Younger audience lamin tiyo ang hunakin. Yeah. ตีแบกลักกันลักเทียมยังคือทุกปี Mitu feedback ti mi akha kape do mi chu pakate feedback kan pe ko te ka ki as a true friend I think you should take in consideration of what they're saying. Si. Tu kan ni unaw ta ki chan chan le chu chutin or example lakning si chu kan nei lo nan you know because kan simo ko but vukti ki kamang non lo te ka ki let's just take an example of like maybe social media til na post dan or cha ngan Si, dan si. or zuk na tar mi te si it takes a lot on my end to own up and say, okay, she or he might not respond the best way, but for their sake, let me go ahead and tell. Kami ki harami si vejo mo. Si. And having the accountability to even tell you that is a big step already. To me kan lo Siraw rin. simti ka kai on your part. Don't just say, oh, come, like don't overlook it. You know, the Very least true. you can do is kind of think and รวดตามโมยังมีสอเรลดูนักสันดี inti mihi yang ro nga hitin inti spay ti mi Si, tal si. kami the best example I want to take is my mom kanu one time video kick a post to on Facebook and ka o ka umlaw but it was just a picture a video of me audio kakapit til katwa and then I was wearing something it's not even inappropriate but to her eyes are very conservative. So like nek kamalte akaw daw me but it wasn't like anything popping showing nothing and then she sent me a message and the first thing I saw when I woke up was himivek video na posti na ning zaklo mo. I was like what kati ka video ka kazaw sal. She was like mini de yang tin son lo rot ning. And that was the first thing I heard in the morning. And it was not a pleasant morning. It's like, oh, wake up within like kanui message kamuhi ka siar pantet, right? Or her audio. And I was like, what? Kema lamin so yang han ki Si, karuat si. lem lo หมอนัก so. น้ำหูเหล่าหม้อ But I was like, oh, okay. Like, I mean, like, she's my mom. And in simning mi ka mai da wan si, see. right? And Sure, so right after I saw that, I didn't respond because katin sumalte aling mi like kat beso ti asinan ka kava face ali ka video ka makaten ka delete ka beso. And so I know like
things we post online is never truly disappearing like ki kan delete nu khala se media la min chu ki a delete thay da lo because someone over there out in the world exactly and screen record tu license to technology an thiam to ki like I can't even kan ma kan rot ban lo mi la kha an bun to thai zo AI san kan si medite like undo doing whatever so kam ho ve ten ka delete and I think my mom would be my biggest person to kind of take me a step back and be like hey na to me and then ka younger lai karon per shi dengi kan nu thau kasam ki ama ronga ki I start coloring my hair because ane kasam par ane thawi walmart kan fading raho some color in lay beyond ti thawi ka ka fe be like a laying ronga ki I think ke ma ta kha in masong ka deal oh I want to do it too ka ti ka like am hai sabi krong cha ka no in ti nan ka nang ma man na to si bun ti jun ka like she and then she's like ke chu to ka nei si but ki ka du ve nak to ka kha like income thein non lo ka te pe jo ke ma la ka sut to ronga ti khatin kha thok and then ka sam ki like sen non pin ki ka to da so more like be ni ve thum rong kana hak do la ya and so la ya Sunday school ta ka zer chun malama prison worship la ka shwai ke ma minung pakhat din mun le even like to my friends at that time yang katadang it wasn't the biggest concern right asinan like I said kanui mitmai or maybe not just her but maybe a lot of other people too in her age or kan biak in or midang whoever in zau tu polin like an mida arem lo tok mi la va se thai and then kan mai Christian nundan kan zau asila so leaning more on the conservative side right kami vek wa ranga ki chin nom lo nak le yang katadang like something kan ti men nang yang vek rong so se asen yeah tan chi tet vek to se lao te no well kami vek la kharak umda but asen ka tlang between and you know one thing that she said to me was na Sunday school mi na hak polin nang ma vekin ki thuam ok jai ok se la ki narak du kem ti mi question institute ka that made me think a lot and I'm like okay cuz mi poli mi polan si sikoi katin an bunti like I would tell them why yang ronga right but then it's like so hypocrite because I am doing the same thing so kami kanuin simi sin ki like I know kanun dan ki amai du dan or ke mai du dan dek che en kanung thai shi lo mana ki what she says not criticism but yang katadang indu saknak do nak kon tu or feedback to it impact me polen ki like tu tiang kanun na ki like I think about it I don't always follow or listen you know hitin am hai sabika but eventually asirauri mo le kan rot thiam tul mo ka ranga athami ase mo ka solan hol re ro men so ti vek polte chule I feedback ti mi tu na rel mi kha mi rang post sita chu siola jing na von tha kai coffee man ke entry lo ti rong ka mo I haven't even started my day ti vek rong kha se wai tampi advice yang ka te ke na ton lak lam khala se leadership lam ti vek kha kom na kha rei pi jaw mo chu vek lam mi sin advice ka pek thai mi pakhata chun yang tin ki ma feedback kan pek denga text nakin o ka thon feedback pek athason wai tampi ki chu tu yang ke na ton nak ti vek khala ti thil swal ti vek an to swal mo lo le a room for improvement de an than sauna ding ti vek improve na kan mu te ka khan kan ni lamin chun yang tin si kan ti le office an rong tong thai dok kem chu mi khamal te thu lo sem do e ti vek in kha kan ti ka ro ri thon kan sem yang rong ati le cha kan kwat mi chu akhat lami arak feeling vekin an rak sial thai tu obama arak chin heng zat lai ti na ton na ken khami lai asiar pangasia chun leilung ton boy semai they're reading all the letters in all caps and my feeling in kanan share thlang cho churanga feeling feedback ti vekan pe ko si khale kha karol naman duak mo ti malte law biak ka du duak ke ti vekin ra kan si le phone thon biak ok mo nai kan si le coffee la bong in tang lo le McDonald's ti ka chuman mal lo tok mo bong fe tang ti veka Chick-fil-A tu license so ka fa pa man Chick-fil-A du tlang se Chick-fil-A sauce si ti vek te kha kan ti thiam neng kha thu pi zet man ro re lo le chu ke ma mi tu na ti te ka kha text na ti
ke ma ro ri se เสีย yang atile mean text me ki na ti vekin ke ma I sim dan ding vekin kin kasier te ka ki that's not always how that other person is intended I see, right see. so I think it goes really important as to like how we tell and how we come about to give that feedback so จุเลยถ้าขัดก็จะฟีดแบ็กแบกดันนั้นเทียมเราอามาลงแต่ในโรลปีทาเสียจนนาไทยเทียมไม่ได้ right ยัง you แบ know กส้ what ม they มีนุ่งอัน mean ตรงอ๋อติค่ะนังมากันนาไทยเทียมไม่ดังเขาแบกขัดจ้ะ yeah nang ma dan ti vek le jo Oh. like ฮิปา มี ฮิ ส จ ด น ใส มีเรา not- เร่งเร่ง yeah but I know what kind of person you are so like See. yang kata dang kan kumok na kan pol kumok na in ki like even if it's the hard truth you're not always gonna make it seem like oh tao tao la lo biak dang oh ti vek rong ki See, it's not intimidating See. Kati pai so See. and I think it goes a really long way on how we say it too like intimidating lo takin sim dan kan chiam asi le jo kha it's easy going ใช่ and tina har lo กันจะขาคาถา Yeah. เอแหลงละมีนากันจนนักติเวคลาสิเซติข้าเวคาเอ็นทันเสาปีตัวนสิเท่าเท่าสิเล่โรลปิทาร์วันโรลปิทาร์วันในดิ้งสิบังเต้าละที่ยังเวกโรลปิทาร์โซทริลไทยบังเต้าละยังเวกโรลปิทาร์โซนทริลดัง mai sibika chun kan zumnak abangom mi ki kadu yang atile zumnak bangok nak in ki we have so much in common already whether that be political right and then zumnak kan ti tika there's a lot more that involves rather than just oh you know zum tu pakat kasi Christian pakat kasi but tulai sani tong fang kan mga sile jo a Christian by name right and then kami vek tika kin Christian มั้ง exactly and then so tudang kan real ti klase se where we will always have an opposing opinion if our faith is not aligned the same way so pathian kan zoom kan tika piang thar lo mi nga ngai thon rol pi kan si tika ki harzat it's so Sitay, hard sitay. to talk about real life situations because our perspective is always donely it's always back to back and it's kind of hard to meet in the middle กันสิงง่ายๆไทย yeah kan sing nga thi lo it's like kanมั้ง kumo ko nan ki kan Si, tharau kha si. ape olo yeah so it's very hard so definitely am hai sibika chun zoom tu mi piang thar si mi because I want my friend katha nau jan or pathian tu thon malte kapial deu ti vek sile kha ama in ki in troi thaideng kai khal se I want to be that for her or for him chutin ki and not just like oh tatlo pakat khat let's say like a bad influence kasi sela I don't want her to just follow me or him to follow me I want him to be like hey katina ummika right correct ok because if you don't have that then it's like the blind leading the blind so to sum it up if I was to make a new friend or to find a new friend which we are doing on a daily basis but it's very hard to come about right so definitely someone that shares the same faith as me would be my first priority อาทิตย์เรา nang te ก็จะ opposite เดี๋ยวเสมีลงรู้เดี๋ยวคือ เรื่องไทยสลัดที่จุเลยยังอาทิตย์เลยchallenge คือกับไปจัดเกมอะไรเกมมาค่ะมีนจะมีจังไทยเราที่เลยคือจังไทยดึงเก่าอีตัวคือ ไปสองสิมั้ง yeah อามาลงเตะคดีฟิลดึงวันที่จำเจ้าไว้ชินจนอะไรเราจะว่าหาร์กติจัด yeah because it's so much สิยังอาทิตย์เกมมากับ friends กับเรื่องกับอามาลอาเตะกันที่ yeah อามาลงเตะไม่ดูนักเรารีวิวก็เสียจน open minded มี that's true ยังสอกัน but not too open โอ้ยยังกิมหัวหมวกที่ accept หัวจุดสิเราหมดเลยเดียว yeah อามาลงเตะฮิตินจุดตินเขาขอกันตีเด็กอะอัทั่วรัวตาอย่างนี้โอ้นาทีดันกับเราเทียมกันซูมอกเรากันซูมอกนะอับบังออกเรามันอะค่ะ the willingness to understand in กับ point of view ค่ะมุเทียมเท่าตัว yeah จะได้แก้คารินา my point of view ค่ะกับมุเทียมเท่าเด้งแต่ค่ะกันอะไรก็จะเท่าเด้งกันซุ่ม yeah ค่ะแบกเดี๋ยวค่ะสิเราสักเอา but my experience at tu lai sanaki kami vek harzat it's like โอ้เรา either you're on this side or you're on this there's no in the middle kami middle ground po ki harzat and I think that you are like in the middle ground of like being able to grasp both
but I'm a little bit more hardcore, as in like But- I'm either leaning this side or leaning that side, not kind of in the middle. I don't like being in the middle. มันตั้งเราสิมจะข้าแบกไม่น้องเดากับพูดละจนแคลิฟอร์เนียซินฟอนรัฐนที่นี่ For ลุง real. รู้ตัว Or เลิ New ก York. แคลิฟอร์เนียอมปอลกันเราจะเป่ามิน Nan umpanga sila to check ako. Hate it, come on. Don't come at us in the comments. But yeah, that would definitely. And then what about as far as like age role pi kan titeka ki, like do you think that like role pi ka age ki, do you think it's important? Yes and no yes and no มีแค่ขัดจูอันกลุ่มทน amateur จะตีมาลองเตะเกมมันนี่คินคิม mature เรานะฮักแต่คือรถปีตุ่มจำจะตีเวกลาคืออัฐเรา Yeah. อมวยขลมวยเรา like the sound itself so weird อัดเก่งไทยเราหนาสุ่งขละฉะนั้นกันกลมดิ่งตีเวกขละมันน่ะที่ like unmature เดียวตัว Yeah. จุดแรกคน someone that you know that have potential like อ๋อให้มีเหตุไม่ดำจันนะแกมันถ่ายเต้นรวยไทยสระตีมีปีจังประคัดปีเสียไทยสิตั้งเสาไทยตีเวก and จะลองมันสลายอามาเขามีคัดลำมีนงค่ะarea ค่ะกันไทยเทียมตัวก็เรียนรู้แต่ก็รวยปีอันไหนเจ้าหมอจะลองมันให้มีอารมณ์เรื่องหนึ่งหมอยังเสีย depression จากอันไหนจานาแต่เจ้าสวบเบียกตี Right. important จริงๆก็ไทยเขาเรียกทุกปีจะตีเวก age ก็จะ yes and no เสีย Good. I think so. It's really good to have older friends that you can use as a mentor. Cool. Yeah. สิเราเรียนมาเลย Yang atile tu ti men sala kan itlaki kan age gap ki like almost 8 years. สิ So that's a pretty good range, right? We can connect like right now tu kan conversation ki we can tu pipa ta kan real lang thai, but at the same Si. time upana si and you have more life experience. Yeah, Tong te mi yeah. katampi na nai chumi po ก็ ka เขา like เกยตั้มเดียว exactly จรองอะค่ะ like นาตรงเตะตำรองอะค่ะ draw ใจอินดาวไทย in opposed to like me doing you know Exactly. so if you and I ever go out obviously my wallet's gonna stay at home กันขึ้นดาวหักไรกันเรียลเชนบูฟังนานากันเกยตั้ม exactly จุมีรองอะนาตรวนตำรองอะ you know you have the obligation to go Si, ahead and feed si. the younger friend but anyways มวยเตน that doesn't apply to you okay you and me just back and forth, okay? Only for him. Anyways, going about that, having a mentor, someone who can like, chutin, even ranting because สิเราเรียน kan ma like kan ma แ rod pilaga kan rant ka ki sometimes it's so easy to just take their side and Yes. not look at yes the perspective of like the outside. So manaki upa kan biak teka ka kan problem kan sim teka. Well, himi te hitin like narak consider that mo. Tivek sutu ki I think it's really important. advice back to mo Yes, and not just agreeing with whatever you say because สิเราเรียน more than not you will potentially be wrong in some situation and you're not always a good guy even though your story makes it sound like you are, No, right? exactly And then on top of that, mi tu na tivek and going back to depression. Tu lahi kami kan ma lai mi la kala se kami vek tor tu kan tam tok and sometimes depression kleng hlan like being anxious, right? Yang man to pai lo in sungat la ring in lenga fe pai lo ti vek hi kan tam za chu kami vek That's jana right. kha it's really important to have yang katadang azam rang mi mind kati pe jo Si, like si. a fast thinking mind of like oh karwal pi ki khatin danan to hi malte rang dang lam lo si ti vek ki Thei rot thiam mo. rot thiam tu ding kha kan tu Sarau ri lo ma le le. chu pakhat kan check up la wa si le chu kha it's so easy to be discouraged oh karwal si. pi katinan kabiak lo le chu in biak venan lo ti vek en kha achang Si. thei chu mo ไว้ตั้มปีเขาเรียก depression ตัวกันในจานตากคือจนเตคมกันคมหลายเรารีมันอาเคน I we still zone feel alone out yeah yeah or okay rak finish down ที่เวกเดี๋ยวเคนใกล้ๆตลาดจูpersonally กรักในหลายคัดตลาดจนPraise worship ที่กันรวยเต้ใกล้ข้า music director ก็สิเบียกเห็นนะที่เวกกินกันบนมันอ่ะกันมีกันเบียกเร่เรามันอ่ะเคน I still feel alone right and เบียงกันตะเกียบประเทียนฟ้ากันสีตะกัดหากันจำซาจะได้ไกลตาจนนุปีกันในหม้อกันนุปีเห็นอาที่เวียคันยินพ่นที่เวียคันกันในชาเลยอามาตันไว้ตำปินเนี่ยมีนบ่มเท่า yeah
that all ties back to being a good friend. Sí. It's not just Sirauli about nule. husband and wife. If you're not true friends at heart, Ka- I mean, I keju real te nakanelo because obviously Yeah. I'm not married and I don't know how that feels or how it is in a marriage life. But if you are not friends with your spouse, it's things aren't always pretty. ก็ด่านพนินไทยจุมอ Right. กระจ้องด่านพนินไทยประ The กัน tone of your โรล voice. โรลประกันประเยียดกับไอทีพนินค่ะน้ำมันเรายังมีส่วนรวด Even before you know ไทยจุ yourself. โอ้ย Yeah. ที่เวียกินขึ้นยังตินสมอคี assign แต่ขึ้นเอาไม่ค่ะอันนี้ค่ะจนอินรีไทยกันโนตาจนไว้ตั้มเปียต้องอินเรลอินเบียกปีดูมีในไหนมั้งก็อินตีก็ในนั้นจุกกระตรงไทยครีเราก็ตี and ทุกปีเจ็ดค่ะจุกขมีจานาคันค่ะ enforce จำเจ้าเรา Right. space Give you อินเบียก space นี่ค่ะ until you're ready to open up. ไว้ตั้มปีตาจุกการขัดลายตากระไรเท่าที่ยังอาจจะเลยนากรักตัวนักที่เวียกะเห็นกับมุบิคิพุนตั้มปีสิตกะเห็นไว้ตั้มปีขลาเกเกมาเลยเกมายังอาโซให้ที่เวียกันจันประเทศนี้แต่เรามาสิยังอาโซประเทศที่เวียกจังไทยดังเงี้ยตัวที่เวียกเกมาเลยเกมากระวดหลังเท่าจูอุบมาไว้ขัดลาขัดจูกันสิจงอาคัน schedule department อาคันหากตัวนี้นู่ประคัดคัน info เต้ info นี่กาฟาเตฮี fever นี่จู่ๆยังติดสิกตัวดังเงี้ยเต้chart ก็วันเจ้าแต่กาคันpremature baby สิเต้จู่แต่กา fever ค่ะ103 Wow. จู่แต่กาคัน you need to call 911 right now ก็เต้จู่แต่เราเลย go to the nearest emergency อันไหนบิ๊กมี emergency อาคันเฟอก็เต้จะได้คนอัจฉริยะก็จะเรียกกันนี่กันหัดตัวนักก็จะสิจงตรงพิสเตกันสิจงกัน pediatric กันที่emergency ตากันในที่กันอัจฉริยะกันก็จะเอา call เรา admission ที่เรียกข้าหลังเราจะที่น่ะเรื่องเว้ยจะเลยน่าจะปฐมหูล่องหลักกันค่ะ admission อาลุดจะจนดอกทานเห็นกันกับวงเฟย์ดอกทานเห็นกันซิมเตกะดอกทานเขามีหนาวเตกะทีนเต จะเตกะกันแกมาคัดที่จานกับอิตไทยเรา like I could have done something ยังว่าตัวเลยตัวกับคนเรากับซิมจริงๆตัวดูเราแต่ที่เวกที่ยังคันกระรวดยังติดสกัดยังกติจะเลยคนก็ดอกทานนู้นเขาจะดอกทานสิเวกันฟิล์มเวไปหมอไว้ตั้มเปียจนอันคอมเมนต์นั้นในเล่มแล้วนั้นบุ๊กสมาร์ทอันสิเวติกาคือ emotion คิด in read เทจ and เขามีจานาดอกทานนู้นนี่จนยังติดติดเลย don't take that personal Right. อินติจะเวกจานคลาสิคัดตู้นี้ยังคิด in traumatized ก็ที่เกิดจะตู้นี้ยังคิดกระรวดเรื่องเท่า I could have done something to save that Maybe little call baby on their behalf. โอ้ย I could have done something อามาลองแต่ดอกทานุนี่ค่ะจนยังสออุปาทยังนุ่งเรายังติดจุกันไทยจ่าที่เวียกันค่ะอินรอนซิมซาลแต่กาคันอามาลองแต่ตู้นี้ยังขาเสตีก็ชินนวมเรา Yeah, it always kind of runs in the back of your ที่ mind. เวียกันคันข้าเวียกทรวดนักแต่กันในคลาสกันนู่นนี่ไทยเทียมท่าเท่าค่ะวันนั้นเราจะก็ broke down จมั้งข้ามีแต่ก็ยังมันตรงเราก็เกี่ยงเต่าเมนอีปมเมนจ้ะ and that is all I need right and yeah so I think it's important that my spouse is understanding me of how I felt at the time And that's the most powerful situation or point in time where you need a friend just to be there for you, hear you out, and like the hurting a comfort too, even if you're not saying anything, just someone being there for them, patting you in the back or like nazang ta titen an lo umpi trong kamin nemo thei mi la khavek so asilo te ka ke just be there for them. Yeah. ตัวจันกันต้องมีกันโจลยังไงอามาลองเตกันตัวกันเรียลดูเวกขัดจุดที่รอลพิธาที่เวกถูกกันเรียลมีเตท่าจังนั้นงามีเตเสขัดเลยอินดักเชอร์พิวละจุดเลยตู้นูขลาสินั้นมาแล้วไม่สินขัดเลยที่รอลพิธาจุฮิมีฮิเวกสิกันเรียลทัดมีปัวคาจังฟัดเต็นคอมเมนต์นะคะฮิมีเตนั้นรักเรียลฮิลorนั้นรักเรียลตาเสละที่เวกเตค่ะที่จุดเลยกันมาเขาสิฮิมีท็อปิกที่ like กันรักรวดเจียนั้นกันบุญตรงง่ายแต่กายให้มีฮิต so we want it to be ยังกระดัง real conversation not like scripture กันจะวิจุดตินor คำมีแวกกันดูเราแต่กายค่ะ there's so many things that we miss that we intend
to say อาศินันกันจงง่ายแต่กะค่ะ like กันเรียลมีเลยกันเรียลชัดมีบอลเลยกันเรียลส่วนมีบอลจ้าตั้มปีน้ำเก่าดึงจะมีบอลค่ะ like comment อะค่ะ inรักสิโม สิเราเรียจะเลยนั่นหมายถึงเกจูฮิเวกโรลปิดทากสิที่นั่นรถมีปวดละค่ะ in รักแชร์ไปอยู่จะเลยกันรักแชร์แต่งนึง promise เราเรียกจะเลยคนนู่นเลยไปดูโดนนักหลังเตอร์ดึงที่เวกปวดขาดที่กันมานู่นเลยป้านี่ in หลังเตอร์งำเหล่ามันอะกันมากันเที่ยวอาเซียจนกันมาคันกันหลังเตอร์ดึงค่ะand start small big plan ปีตัวนักกันค่ะ like set small goals so that you can go ahead and overcome that and then it'll be more easy to get to the big goals เราเลยจะ big goals กันเสร็จจีกันตัวที่เราแต่ค่ะ we get disappointed right so let's set small goals เราเลยจะกัน goal คัดจูกันเกมาเวกันนูกันปากค่ะกันนูเราเลยกันปากค่ะที่แต่เราดูดอดที่กันซิมฟรีเราสิเลยกันซิมนิ่งค่ะกัน goal ละสิดิ้งจะเลยคนกันโรลปีถาปวดละค่ะกันเจ้าสาวดังนี้ที่หิมีหินาทีตัวมีอัธตุกที่มีกันตีปังสีเราสิเลยกันซิมไฮดังกัน text ดังหมดกันโฟนดังหมด tell your friends that you're ก็เราดูดอดนาทีตัวมีอัธข้ามีนาตัวมีค่ะก็เราส่วงปีตกหม้อก็เราลงอ่อยปีตกตีแบบค่ะกันซิมตั้งดังที่ค่ะถ้าจังกันเราเปียกดูมีสิจู and then next you know idea แต่กัน podcast discussion กันในดิ่งมีแต่ค่ะนั่นมาแล้วมี suggestion ดิ่งกัน zoom เก่าแต่จะมีแวกแต่ปอดละค่ะให้มีจูยังมันเสลียมเราตีเราเต้นค่ะ whatever you can think of comment if you want us to react to something like if it's not inappropriate I'm all up for it but you know we do have to talk that up with our producer of course if he approve hopefully he does if he doesn't we'll nag him กัน producer นี่เน่าว่าติจนกันเล่นเมียว จูรังค่ะ any suggestions we are you know happily welcoming that you guys type away and then กันมาละมิน like fix to me เตมีor นั่นหูมีเตเขาเสียค่ะfeedback ท่าเตค่ะ in รักแบกชาโมติค่ะนั่นเต่าดังกระเร็มเราเอ็นตีเขาเล่นใช่ไหมกระเร็มดึง next ขัดลำสองมากับเต่าดึงสิอะไรผ่านนนค่ะมัลติชนดึงเลยค่ะแคมราเลยขนาดตีเทเกี่ยวกับวิค่ะชนดึงจากค่ะยังกระดังeasy เลยส่วนตัวสุนีนั่นจะเอาสิเลยส่วนเท้าจานี่นั่นจะเอาสิเลยจานเท้าประเทศที่สาวเราไปเสเอาเลยมังทา bye have a good day